Chwng srai srai sanai, jei party bai chwng tabuk tong, o party Tipra Mothano sokomornani naio, o party chini montri neta rokno lub phunugo, o party sai khwnarikha. Ang norok tini kisa sanani muchungo. Bubagra bai chwngbo 2000 son theke suru khai Bubagra bai chwng ekoi political party o totkalin chini Bubagra Congress ni working committee ni member tongmani. O dino porjonto chwng Bubagrani loge tongo. Hoitoba kuno na kuno karone chwng obo wngkha tabuk abar chwngbo Bubagrani loge phaikha ebong tamni phaikha o bisoi twi kisa kok sai khwnarinai. Tini oro tinini je Youth Tipra Federation ni je one day chini je conference othoba seminar, o seminar ni chini tinini somoyo tini norokno kisa sai ma khwnarinai. Je somoyo BJP khai tongphu ang Tipra Motha party bai onek kisu salaikha, onek kisu competition o onek kisu ang kok sakha. Actually ang naikha, ei je bibhinno political party ni naikhe o Tipra Motha party onek kisu betikrom. Kenona betikrom, ei je Tipra Motha party ni je ideology ebong onnanno rajnitik dol ni ideology, ang onek rajnitik dol bo ang naikha, ebong dol ni daitto laibo ang samung tangkha, onek dol ami korechi, kintu amader Tipra Motha party ebong onnanno rajnitik doler songe amader ideology ebong amader niti, amader je chinta bhabna seta ekdom bhinno ebong alada ebong asman ebong pataler moto. Jar karone ei je Tipra Motha party, chini ang tini sanani muchungo, rajnitik hok, je kono rajnitik dol hok, je kono party, obo chwng kebo bai bektigoto bhabe kono party ni sotru ya, obo ani kok ya, ani Bubagra ni kok, Maharaja Pradyot Bikram Manikya ni kok. Party chwng tamno somorthon khlai? Chwng je kono party no keno somorthon khlai? Kaisa dol BJP yakagwi opposition leader tongwi tini Tipra Motha tamni phaikha? Congress yakagwi keno tamni phaikha? Cabinet minister yakagwi tini MLA yakagwi tamni o party o phaikha? Chwng actually nitigoto no somorthon khlaio ebong nitigoto no chwng sonman rwo, rajniti kebo bai chiro din ba chiro obo sotru ya. Jar karone ang kono party no sanani muchungya, ang prottek party ni je kono leader hok na keno, hok ani party ni phano, ang kintu nitigoto no somorthon khlaio ebong onaitik khainai ang obono somorthon khaimaya. Obo Hongso Tripura ni culture, poriskar kok. Oboni bagwi ang norokno tini sanai je Bubagra onek kichu kok sago, onek kichu borok sago, Bubagra kichu khaimaya, Bubagra kichu korte partam na. Amra Bubagrar darai onek kichu peyechi. Jodi chini onek kichu accord tabukbo tongkho, Tiprasa accord, nini bibhinno obo chwng 14 tarikh ani MLA sir saka, chwng 14 tarikh ni je andolon, are nogo mairong tongwi phano jokhon nini mairong no songya hinkhe mai wngya. Andolon to ma khainai, andolon kortoibo. Karon chwng andolon sara chini manthai no maya. Bachcha jodi tar jodi kule sontan, tar sele meye jodi na kende, tar mayer dudh porjonto pai na. Kaje kante hobe, andolon thaktoibo. Ar je kono jinis no maser phonar moto, ei je ekta dol rajnitik songothon, jotodur larachara korba, totodur porjonto mas jibito thakba. Ar larachara bondo, songothono ei je ronger moto dibbar niche pore jaibo, ei rong aro kono kase giye, kono building e giye atha lage na. Jar karone ang tini sabo oro sudhu bason rwi wngya, ekhane sudhu bason dile cholbe na. Amader ei je chintadhara, Tipra Mothar je chintadhara, Bubagrar je, amader Bubagrar je chintadhara, Bubagra ki ki kaj korche ebong agami dine amader ki ki korar dorkar, amader koroniyo ki, prottekte jagate, prottekte jati, prottekte somproday, prottekte manusher kache, prottekte voterder kache, prottekte ma bonder kache sei bartaguli amra ekhono pousate parini ebong agami dine seta pousate hobe, seta poriskar. Na hole sudhu ei Ambassa town hall-er moddhe bason diye amader kono labh hobe na. Ang sio obo, karon agami dino onek kichu chini lorai tongo, amader onek lorai ache. Ei je Bubagrar dara amra ki ki peyechi apnara proshno korte pare, keu proshno korben, ami proshno uttor diye debo, ami answer korte parbo. Kintu norokni oro o answer kore, gramo thangkhe proshno, eidike bibhinno rajnitik dolra prochar korche, prochar khlai tongo je toma rwkha chwngno raja, toma rwkha chini Bubagra, chini General Secretary JM Debbarma saka, uni poriskar bole diyeche. Ki korche amader Bubagra? Bastob je ei je poristhitir moddhe amader ei sob elakar bibhinno Thalsora, Gobindobari hok na keno, ekhane Hathimatha hok na keno, Gandachara, Raimabili bibhinno elakate amader bishesh kore Tiprasara amader bono je je jara jongole bas kore tara kichu. Chini Bubagra chini General Secretary J N Debbarma saka, উনি পরিষ্কার বলে দিয়েছে কি করছে আমাদের Bubagra. বাস্তব যে এই যে পরিস্থিতির মধ্যে আমাদের এই সব এলাকার বিভিন্ন থালছড়া, গোবিন্দবাড়ি হোক না কেন, এখানে হাতিমাথা হোক না কেন, গন্ডাছড়া, রাইমাবিলি, বিভিন্ন এলাকাতে আমাদের বিশেষ করে তিপ্রাসারা আমাদের বন, যে যারা জঙ্গলে বাস করে তারা কিচ্ছু পায়নি এখনো। তাদের বিভিন্ন রাস্তাঘাট থেকে বঞ্চিত, পানীয় জল, বৈদ্যুতিক সংযোগ থেকে আমরা কিছু পাই না। আর আমরা বিভিন্ন ভাষণের মধ্যে, টিভি নিউজের মধ্যে শুনি, এই গ্যারান্টি, ওই গ্যারান্টি, ওই দাদুর গ্যারান্টি, ওই মামার গ্যারান্টি, রাস্তাঘাট, ব্ল্যাক টপ কিচ্ছু নাই আমরার এলাকায়। শুধু তোমার তোমার রেগা। আজকে এই রেগা তৎকালীন আমি, ang borokno somorthon khaiya kintu, please ano maaf khlaidi. আমি তৎকালীন সরকারে আমি সমর্থন করিনি, ওই দল ছেড়ে আমি আজকে এই দলের মধ্যে এসেছি। Ang agini sorkarno somorthon khlai, তৎকালীন সরকার রেগা চালু যদি না করতাম, আমার থালছড়া, গোবিন্দবাড়ি, রাজধর, মালিধর, ওই গন্ডাছড়ার মতো ওই পাহাড়ের মানুষ আজকে ভুকা মরতাম, না খেয়ে মরতাম। Tobo tini Bubagrani loge tongo, tongma ektai chini target, bo sara Tripura rajyoni joto neta chwng A theke C shuru khaiye B porjonto, Z porjonto chwng rajniti khlaikha, bibhinno party, ekmatro proman khaikha Bijoy Kumar Rangkholni netritwe Tripura o tinta Bidhan Sabha seat mankha. Ang asa khlaio, আমি আশা করি, আমার আশা যে এই যে আমাদের প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য, আমাদের রাজ পরিবারের যে পার্টি, রাজ আমাদের তিপ্রা মথা ফাউন্ডার বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা আগামী দিনে কিছু না কিছু করব। আমরা নিশ্চয় আমাদের যে একটা যে আমাদের ডিমান্ডগুলি, যে কয়েকটা ডিমান্ডগুলি যেটা গুরুত্বপূর্ণ ডিমান্ড, যে গুরুত্বপূর্ণ ডিমান্ড, আমাদের যে 125 অ্যামেন্ডমেন্ট বিল, এই বিলগুলি যদি পাই আমরা একদম গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের থেকে কি কয়, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের আরো বাপ, বাংলা কথা বলতে গেলে bini bupha. Onek kisu oro article o tongo, chwng jodi siya phano jara obhiggo somponno rok tongo, angbo nije sajak, Golaghati o Greater Tipraland hobe na. Kintu actually ei je chwng joto ichha khaikha hwnkhe chini upai wngo, kaisa ani Jen Babu saka Bijoy Rangkhol saichung jodio chillaio, Tripura Bidhan Sabha o jodio totkalin sorkar birodhi opposition no jodio bos khlaiye Tripura rajyoni airport no tini Maharaja Bir Bikram Airport swnam mankha hwnkhe tini ei je bortoman poristiti chwng naga chini je Maharaja ni je math Astabal Moidan no tini Vivekananda Moidan khlaimani kebo kok samya. Kintu Tipra Motha Party je ei je itihas record khlaikha je Greater Tipraland ni bagwi Tripura ni Bidhan Sabha tini je ekta vote baklai sara desh gwnangwi tini naikha je Tripura ni je Maharaja ni dol sara Tripura rajyo ya sara Bharat borsho sara biswo porjonto je hilai rikha, ekmatro Bidhan Sabha Tiprasa rokni bagwi kok sanai Tipra Motha Party ni MLA rok chwng 13 jon chini MLA tongo ebong bortoman chini ADC haphang bo chwng durbol ya tabuk, kintu sobo durbol nini ani ang nwng chwng joto se durbol. Oboni bagwi ang sana naio, please, ang norokno onurodh khlaio, obo ani suggestion ya, kintu obo ani abedon. Ang norokno onurodh khlaio, party kebo bai chiro sotru ya, post keboni chiro obo ya, ang agio BJP o tongo, tabuk Tipra Motha phaio. Hoitoba jara tabukbo chini CPM Congress jara khainai rok agami dino chwngno somorthon khai mano. Taile bono chwng direct babe bono nisana khaiwi bono bektigoto babe khlaiwi chwng obo khlaijaknai kuno kok kwrwi. Bobo chini bubagrani loge phaimani thik de, President sahab? Thik de, ani kok thik de? Ika oboni bai ang norokno sanai, ang ar kisa kok sai kok bai ka, please, obo khaidi. Ang norokno ar tai kisa kok sanai. Onek chabo chwng bura, juwan, ei sob. Youth mane to shoktisali, youth mane to borokni blood borok. Youth mane to borok joto kisu khainai. Youth mane to kaisa dehoni Maharaja ni kaisa right hand. Ei right hand kwrwi khe Maharaja bo mojbut wngma. Yes, ang bono manio. Kintu arekta jinis chini jara Probin kaisa je ani Paritosh babi sanai khub nangmani kok saka ani Paritosh da. Je bini foundation kwrwi hwnkhe building bo kintu kaham wngya. Chini founder tongnai, kwcham jara netritwo tongnai rok. Borokno chwng ma sanai, ekta kok norok bekha khlai norok sai khnanai. Narendra Modi prai 85 bosor boyos. Narendra Modi ni boyos 85 bosor. Rahul Gandhi ni boyos matro 40 theke 50 bosor, 45 bosor. Ei je youth neta sara Tripura rajyoni youth rokno bo obo khlai maya, Narendra Modi 80 bosorni boyos, 85 bosorni boyos, Bharat borshono tini obo khlai youth, mohila jotono obo khlai tini Bharat borshoni Prime Minister. Kaje chwng youth hinbo alada ya, TW hinbo alada ya, bwrwi bo nango, chwla bo nango, joto naio, jar na bubagrani je ekta kok tongo, je thansa, chwng equality, unity, joto songothono chwng sonman rwi chole khai khai, agami dino taisa ani Jen Babu satai, kuno osubho shokti, kuno songothon, kuno party, je bubagrani party no sokomor manglak. Kintu je party bai chwng tong srai srai sanai. Je party bai chwng tabuk tong, o party Tipra Mothano sokomornani naio, o party chini montri neta rokno lub phunugo, o party onek kichu khlai tongo, o party chwngno mwthangnai party ya, er pore bo chwng sotorko ma tongnai. Norokno aswk sagwi no ani kok orono pairikha, ang jodi bul sakha hwnkhe ano khoma khlai di. Aswk sagwi ani kok orono pairikha, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong. Ei je tini o district program khainani bagwi ani EM sahib no belai belai khe hambai.